We have learned with profound sorrow and indeed immense sadness of the untimely passing of my dear brother, His Excellency John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania. On behalf of the government and people of Kenya, I convey our sincere condolences to the First Lady of Tanzania, Her Excellency Janet Magufuli, their children, the entire Magufuli family, and indeed affirm our deep solidarity with the government and people of Tanzania during this challenging time. Tanzania remains in our thoughts and our prayers. Africa and the world has lost an illustrious leader whose vision, passion, and immense leadership propelled the nation of Tanzania forward and also steered the East African community to closer integration. On the continental stage, the late President Magufuli was a champion of Pan-Africanism. In the passing on of President Magufuli, I have lost a friend, a colleague, and a visionary ally, whom I worked closely, particularly on our commitment to forge lasting bonds between Kenya and Tanzania. In honor of the life of His Excellency the late John Pombe Magufuli, and in recognition of his strong legacy, and in solidarity with our brothers and sisters in the United Republic of Tanzania, the wider East African community, and the whole of Africa, who are in deep mourning following the loss of an outstanding son of Africa. Therefore, I, Uhuru Kenyatta, under the authority vested in me as the President of the Republic of Kenya, do hereby order and direct that in testimony to the high esteem in which the people of Kenya hold President John Pombe Magufuli, the Republic of Kenya will observe a 7-day period of national mourning, and also that as a symbol of our enduring respect for the fallen president, as well as our solemn solidarity with the people and the nation of the United Republic of Tanzania, the flag of the East African community and the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at all public buildings and public grounds and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya, and at all Kenya's diplomatic missions abroad from today, Thursday, the 18th of March, 2021, until sunset on the day of the funeral. May the soul of President John Pombe Magufuli rest in eternal peace. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Kenya, ningependa kurudia yale nimesema, kutoa rambirambi zetu kwa Mama Janet Magufuli, watoto wake, jamii nzima ya marehemu hayati John Pombe Magufuli, na kwa Watanzania wote kwa kuaga kwa
rafiki yetu, mpendwa wetu, Rais John Pombe Magufuli. Nakumbuka kidhati mara nyingi ambapo tumeweza kukutana na kuongea kuhusu maendeleo ya nchi zetu mbili. Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya, na pamoja na yeye tukafungua barabara ambaye tunaita Southern Bypass, na pia kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake. Na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania. Nimepata nafasi leo asubuhi kumuongelesha naibu wa rais Mama Suluhu Hussein, na nikampatia pole zetu na nikamhakikishia ya kwamba twasimama pamoja naye wakati huu mgumu, na tutaendelea kushirikiana na yeye na serikali ya Tanzania pamoja na wananchi wa Tanzania mpaka tuhakikishe ya kwamba rafiki yetu, mzee wetu tumepumzisha, na tuendelee na huo msimamo alikuwa naye wa kuunganisha wananchi wa Afrika Mashariki. Twasema Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi na atupatie amani wakati huu mgumu sana. Asanteni sana. Ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kana mugathe Uhuru Kenyatta na akwaragia iguru rigie kuumana na gikuo kia president wa bũrũri wa Tanzania John Pombe Magufuli uria urakorirwo agikua muthenya wa ira mathaini ma thinacara mathaini ma kuma thinacara cia hwaini kurigana na ndumiriri ire iragithomirwo ni munini wake bũrũri-inĩ ucio no ria ni Samia Suluhu. Mutongoria wa bũrũri ngũririkania ro ringi ni anyitireire giturwa kinene muno makiria ni tondu wa muikariri giti wa kamite kana kanjo ya gitaru kia Afrika ya irathiro ketolore tone niki kiragithio na mbere no ni uga fendera ikicurio nuthu muringoti.
Otogo ndakorwo ngikumenyithia ni ati gikaro kia umuthi kana miari ya mutongoria wa bururi yakorwo kirutithio wira orio ni tondu ni akorwo agiathana federation the guko bururi ni ikorwo igicurio nuthu muringoti na ikinya ria mbere riuma gukorwo federa yakoria thingiraini wa iragie kiharurukio na yakorwo igicurio nuthu muringoti ni kumana na watho uria wakorwo kirekererio ni mutongoria wa bururi. Oho mutongoria wa bururi ni akorwo agiathana federation yothe cia gitaru kia East Africa kana Africa ya irathiro ciothe nacio ikorwo igicurio nuthu muringoti. Federation yothe cia gitaru kia Africa ya irathiro ikorwo nacio igicurio nuthu muringoti ita njira ya gutea president wa bũrũri wa Tanzania John Pombe Magufuli. President ni akorwo agicakaya mutongoria ugwitwo Magufuli na njira nene na akorwo akiuga ni murata makoretwo ni colleague ni tondu ni president yoroto ria rakire president na ni makoretwo makirithania wira niguo gutigirira urumwe wa gitaru kia Africa no wonekana na muno makiria urumwe wa gicigo kana wa bururi wa Kenya na bururi wa Tanzania. Mutongoria wa bururi ni akorwo akiheana ngerekano kana ni akorwo akiheana muhiano woria mutongoria ucio Magufuli akorwo agiuka guko bururi-ini na agikorwo agiuka nginya kwa mucii kuona mami wao na thutha ucio magikiaraniria na thutha ucio nake akinyitwo ugeni kuria bururi wa Tanzania kuria akorirwo agigithie na agikorwo nake agicemania na muciari wa Pombe Magufuli na maikorwo makigĩa na ihinda riega. President egwa makorirwo magikoma kuu kana akorirwo agikiheo nginya gwa gukoma kuu bururi wa Tanzania na maikorwo makiarĩrĩria maundu megie urumwe wa na ngwatanĩro igie bururi wa Kenya na bururi wa Tanzania. Undu ũngĩ nĩ atĩ mutongoria wa bururi ni akorwo agiathana kuria federa yothe ya Kenya ikoragwo igicurio nginya thĩinĩ wa ubarothi-inĩ wa mabarothi mothe kuria makiri ni magukorwo nao magitea watho ucio wa gukorwo magicuria federa nuthu muringoti na federa riu iricuragio nuthu muringoti kwa ihinda ria thikũ 7 kuma riu thikũ 7 nginya ria igathira niguo gukorwo magicakaya kana bururi ugicakaya gikuo kia Pombe Magufuli uria urakihurukire muthenya wa ira. Koguo president ni amugathirie na njira nene ari ta murata ari ta mundu mararutanagia wira nake niguo gutigirira ni kwagia na urumwe wa gatagati ga bururi wa Tanzania bururi wa Kenya o undu mwe ni arakoragwo akihuranira maundu ma Africa na njira nene na gukorwo akienda Africa ikorwo igitamburwo na njira nene. Iyo ni yuma miario ya mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta na nimwe kana niwe muikariri giti wa mabururi ma gitaru kia Africa ya irathiro. Tugukorwo tugitiriha ndereti itu maya ni maundu tugukorwo tugithii na mbere na gukiaraniria megie gikuo kia Magufuli ni igutha inene muno makiria tugatuma tugathii na mbere na gutuma ndumiriri cia macakaya kuri mutumia wake ciana ciake otoguo mutongoria wa bururi akorwo akiambiriria na riu kuri andu a bururi wa Tanzania. Koguo tugicokeria nigetha tukorwo tukiinikiria tondu wa mahinda ringi tukorwo tugitiriha uhoro wigie irua ni tuma kuria rui na riu kuma hau guthiaga atia na nigetha tukorwo tukiinikiria ningi ni wega ukorwo na ihenya ugitutariria uhoro wigie itemi riria atumia manyitaga hari irua ria mwana wa ria kihi. Ni toimaru mwana wa kihi ni imaru wi